Yo estoy aquí, que me acaban de llamar para ir a cambiar una goma. Me acabo de levantar, estoy todo dormido. Vamos por allá. Y yo, ¿cómo están? Buenos días. He dormido, me acabo de levantar para ir a cambiar una goma. Esto es un Lincoln, no sé muy bien. Está a 15 minutos de aquí. No tiene gato, pero está a 15 minutos de aquí, pero hay un problema, mira. Gasolina otra vez como siempre. Me voy a parar rápido en el gas station. Le voy a echar $6, ¿verdad? Luego que le eche estos $6, y para allá. Cambio la goma, toda esa vuelta. Cuando termine, y le echo gasolina. Quédense hasta el final, hasta que le llene el tanque de gasolina. Vamos a ver qué pasa por ahí. Miren esos palos, mira. Quality. Ayer pasó una tormenta chévere. Acompáñenme a esta pequeña aventura. Mira el car wash. Wow. Es uno de los mejores car wash que hay aquí. Bueno, no uno de los mejores, el mejor. No sé si echar gasolina aquí o en el otro gas station. ¿Sabes qué? Voy a echar en el otro porque está como que muy lejos la entrada y me voy a tardar más. Se supone que yo le dije que estaba ahí en 20 minutos, creo que me voy a tardar 25. 5 minutitos extra no está tan mal. Pero me gusta siempre, si le digo 20 minutos, llegar en 20 minutos. Voy a echarle 6 pesitos aquí rapidito. Lo que es el pana se parqueó ahí. Vamos a parquear aquí. Lo más malo a veces cuando uno se parquea en una pompa y uno tiene un poquito de prisa, que uno se parquea en la pompa y la pompa está dañada. Diablo. Este es 6 a la 1. Hey, 6 on number 1. Thank you. Thank you. Hablo, que cara está la gasolina. Dale, corillo, dale. 6 pesitos de gasolina, vamos a ver. Eso no me va a pagar la luz. Oye, pero ¿y por qué esto se paró? Estará loco este pana si yo le di 6 pesos. Diablo, mano, ahora esto me va a tomar tiempo, brother. Mira qué lento va. Le eché 6. Ahora tengo que esperar un peso y pico así de lento. Me cago en la madre. Ay, mi madre. Y esto no me va a dar ni para pagar la luz. Pero sé que me va a dar para completar el trabajo. Con el favor de Dios. Mira la loca esta. Mira. Viene a parqueárseme aquí ahora. Sea la madre. No se parquea ahí. Ay, Dios mío, ahora me va a pillar. Que la gente, bro. ¿Pasaré por el medio? No. Ahora voy a darle reversa. ¿Por dónde paso? Oh, espérate, por aquí.
gente está loca. Bueno, yo creo que yo haría lo mismo. Dame un paso, mi gente, que tengo que ir a resolver una emergencia. Mira, después de este blanco me voy. Ay, espérate, ¿para dónde? Sagity. Kent Road, Durham. Ok, paquete. Center. Chacho, mira, mi gente, no me apagó la luz, pero tengo ahí más o menos. Dale, que lo que chacho se Explorer acelera, muchacho, ya yo llegué allá. Bueno, corillo, nos vemos allá. Ahora sí, mi gente, estamos en vivo y a todo color, transmitiéndole desde el estado de Connecticut. Estamos a 4 minutos ya de ir a hacer este servicio. Oye, estos últimos días, este mes de diciembre, como que la joncado la manigueta. Chacho, he tenido trabajo por todos lados, gracias a papito Dios. Chacho, habían veces que yo estaba un mes sin un peso, chacho, sin hacer $1. Y gracias a Dios, chacho, este mes he tenido buenos resultados. Siempre todas las noches le rezo un Padre Nuestro a Dios. Siempre le digo que me cuide, que me ayude, ¿sabes? Que me dé salud, cuide a mis familiares, mi familia, mis amistades y todas esas cosas así, ¿sabes? Porque en verdad, chacho, Dios es grande. Chacho, qué linda las casas, mira esa casa, wow. Una casita así con ese patio, muchacho. Estaría buena. Míralo ahí. Mira el vehículo ahí. Ya tenemos contacto visual con el vehículo. Vamos a proceder a parquearnos de este lado. Aquí mismo. Esto no es una carretera transitable. Eso. Podemos ingeniárnosla. Ok, vamos allá. Los guantes. Hello, how you doing? I gotta get my jack, man. Those jacks, yeah, they do. And they are dangerous too. Oh yeah. I mean, they're so susceptible just to falling. Yeah. I remember one time I went to change a tire on a customer. The jack bent exactly when the customer was taking the tire out, and they pushed their fingers. Let me make sure that these have the right air pressure. Appreciate you coming out so early, dude. Yeah, no problem. I'm available 24/7. I'm in Meriden. I'm gonna give you my business card. I do tire change, field delivery, lockout service, and Jumpstart, all Connecticut. A little bit more. 50 is fine. They hold 60 psi, but normally I fill them to 50, you know? Yeah. That way if the spare tire is old or something, they hold. Okay, let me go grab my jack. Okay. You got like the whole fucking setup in here. Oh yeah, I got 2 compressors. I got a lot of impact guns, lockout kits, tools everywhere. I need a van.
Oh, is that? The front passenger one. Okay. Yeah, I took this from my school, and there's a nasty pothole up there. Oh yeah, I see. Look right. I think. Where was it? Oh, right here, I think. Yeah. Okay. Okay, right here is good. No, not right there. Alright, stay there. Okay, that's 21. Yeah, exactly. I put the jack in there, I loosened up the lug nuts, and then as I was jacking it up, it just went snap. Those jacks. They sell this jack is good, and they sell it in Harbor Freight, and they're small and they're great for this vehicle. I suggest you get one of those, because those factory ones, they are not good at all. Sometimes I go to the junkyard, right, to get donuts like that for customers that don't have spare tires. Yeah. And I think it was last weekend I went, and I wanted to lift a car to get one of those tires, right, out of the car, and it was so hard to lift with one of those jacks. Come on. I got it, don't worry about it. Alright. Alright, give me 1 second, I'll be right back. Okay. So bueno, corillo, ya terminamos este servicio. Eso es todo por ahora. Bueno, corillo, ya terminé el servicio ese. Me dieron $21
con 60 centavos de propina. Un éxito. Muchas gracias. Entonces, fui para allá. Mira, ¡ah! ¿Qué cojones? Esto es increíble. Le había echado gasolina, ¿verdad? Y la luz no se había apagado hasta ahora. Mire, yo no sé, yo no me di cuenta si en el camino se apagó o qué, pero yo le había echado gasolina y había empezado a manejar y... Oh, ¿tú sabes qué es? Que a lo mejor lo que pasa es que llegó a lo mejor hasta un nivel que no apagó la luz. Mira, yo me metí por donde no era. Entonces, al el carro estar en movimiento, la va subiendo un poquitito más. Eso hace sentido. Déjame virar porque yo estoy... que cogí por donde no era. Y tengo que ir a echar gasolina. Y necesito ir a... en casa hay pan, tacho. Puñeta. ¿Qué carajo fue eso? Holy shit. Ya mismo se me explotó una goma ahí. Mira, y tengo una goma que está media vacía porque... no sé si se ve. Tengo 3 gomas a 35, ¿verdad? Y una a 30. Quiere decir que esa de 30 está teniendo un liqueo. Y yo me lo sospechaba porque la otra vez estaba chequeando las gomas, porque yo chequeo las gomas así random y tenía 14. Y yo de diablo, ahora no tiene esto 14 y estas gomas son nuevas. Lo más seguro tengo que tener un canto de metal o un tornillo o algo. Tengo que arreglar eso. Bueno, corillo, ahora sí nos vemos por ahí en el gas station. Voy a alargar este video hasta el gas station. Corillo, ahí se cayó un poste, un palo ayer y rompió ese poste. Les dije que iba a grabar hasta que fuera a echar gasolina, pero muchachos, se me olvidó. Ya estoy aquí en casa, por lo tanto, hasta aquí este video. Espero que lo hayan disfrutado.